Sengkai tini sarnor halajak bini strawberry khaiman nanya hai bagai taklai jo basa khailia hai bini kisa bahan sahaga nai pinya bagai hingke pun nai pi mata ai khai jada kabang kabang sa khaibo taklai jora main boi bo khaimalia ul logo ang bo khanya kai khaiman hai taman bagai kisa san thani ai jana na hai mata bhage bo khaikya angka nam nai tei o sar ka yang tuition pori mani class 9 ni simi 10 juram pori mata math teacher ta bosini angkai oro do sar orek phal hoga binero tina sub bathai kerikha phal holta je kumon kumon kha phal horta bui panya hai kai angka mon tini kai mana ti sakang hai nyam tang khele thang bagai bathai kerikha ro ang ma sago jero bui pai tuang ro phangam do angka saro mong korok cara ro na hamakai himachal ni na hapo sarana samani bini sinjak tong ta bindo angkai bono o cara bono ro hora hai bono patakle kom khai hene kom na san hokata next year hongge bo sat khero kapang khai khanya puro kono tise bidu kahang khai puro kono khai kisa ba sarung tok se da amun bere ringa rata go bidna tok kerja amro sa khayo oh sekarang kodok-kodok gongo wae sape kalang tengah sarung khai mong koi basa kana takle bai oi kan bos orang ka sakit takle kom khai ketana amra khajak liya mun kata mun ga ga teri